Are, polo chi start na ho. Are, polo chi start na sogri. Kopi polo na ho. Yang tu do mati reng buk le jo. Start ni mati. Start ni. Are, itong khain dak ni. Ngreng buk mati jo. Lako dam, itu. Damji mane, o Korea si ton pu, Facebook lo chingki arlo so, Facebook lo si chini. Si chini pele he, amat chingki bomlo, pini chetong tha piti ko. Ton. Ama, jangthu dolang di ko yo, ta yo, yo, ngreng buk lang. Agari bang chi started de, lasi ning oil lo. Amo pen ta on lo. Koson he. Anpar bang he jo. Chi start de ti ko jo lapu asi do re. Alam bang he. Mana si do joi lo. Lang tong do one pining reng buk enta jo. Nang ta nang lo. Ne da. Oh, dam. Ton mati na Facebook arlo tu chingki thek re ran to. He ko lahai ke nelong ka formula si dokok le. Okorjang aphan Facebook along okorjang aphan ke hi, hello, kopisi klemlo puke reply pelo. Lake a formula si apply nangpo. Lake lalo tiko, just a kosonlo. Facebook a pen alusu tu kene na. Nihanda ta formula nangthan tha ko. Thekthe bhek na. Thekthe detlo. Facebook along okorjang ke kosonsi kachingki ning ma, kosonsi kachopotai ning ma, koson message kipi basi nang reply aning hang-oji ma, lake ili formula apply nangpo. Lake nang YouTube along search nangpo. Nangthan nanglang ma jo de. Oh, YouTube lo ho. Nanglang no. Labang jo. How to text a unknown girls for the first time on Facebook. Laso apot nanglang-o. Achu achu bang en ra okorjang aphan text ino. Facebook okorjang ke nang reply vekpo lake. Bang pho aphan text pote bang kethom phli ke nang chat vekpo, nang reply vekpo, lasi nang ta lale klem mo. Dei. Oh, ne ta lason klem rong tik lo bon. Oh, la YouTube pen lang dano. Ne olo lagi. Oh, ko ne ta chini chilo po. Pinu ve ne ta tirdam po ko. Tirdam mo, YouTube along lang pen hedi, anpare. Text non arloso ha, nang reply vekpo. Dei, dei, damsi lang. Oh, to, to, to. Oh. Amo pen lo ne nangtum dak kachingvai alam nangkarjudun tong. Kopisi nangtum kachethan sela. Amo nangtum dak kachethan hajat arloso chingki Facebook along. Gari ni siyang chuve mati ko. Pamo pen lo dak petrol. Petrol ta ani siyang si time pai tanker ta langsi mati ko. Tei, siya ke, phoke ba ya chu thai ke. Konatsi ko yang tong namun pona. Chematha chatha he. Kali amo yang tu dolang so, ingreng bu ke jo nang ta. Tanki ni si ke ba se ayu ringo tang dale, lake langsi thai lo. A chine phe aphrang ta. Chini chet pensi nang ta ko buji thai he. Te nang non arloso chetong nangpo, nang rideng along poisa dolo ma? Poke ave. Poke ave kosonsi le unpo. To nang ta puthot to, patha ik tha, nang ta thetang lo non. Ta non hedi, Baithalangso dam ma, tanki basa mo la, pharo si kono de. Oh. Mo nang lele pulote, anta nang reng stra pola, gari ta mesani. Chinlo. Pharo isi ra phokep lo, anpar ke Korean chetong un-en lo, ya tanki vas dampo. Phokep bak yang thung jahai po, hem vangpo. Nan cholo gante ya. Poisa ta ave, cham kam Korean chetong dan. Kardom. Kardom. Netum ta video shooting jo, lasi nangning dok pote like nangpidun non, comment nangpidun non, subscribe non. Nang subscribe dun vek ni, lapen. Marli korte ingjir do-an atum dak YouTuber atum anta dei ho. Hello, lapen hala bell button ta berni ho. Lapen all along biklek itum e Baithalangso asor. Bye bye. Nemen Arson Ronghang. Lapen nelimen ke John Ronghang. Lapu Baithalangso asor nelitum ta kabor-i ponlo, Karbi atum palang ponnang pusi. La YouTuber atum anta. Je thai lalo. Nang bor-i lo. Nemen ta Bamon Senar. Neli ta la Baithalangso asor matlo lasi. Ilitum Karbi atum ta pachingthur nang pu. Lasi itum ta asapso video chobonai chom lasi like pen comment subscribe e. Nangpidun. Bye bye. Bye bye. Dei. Subscribe.